Palaging namamangha ang mga dumadayo sa Pilipinas dahil tayong napakamagiliw sa panauhin, palakaibigan, masayahin at mapagbigay. Kahit sa ating sariling mga pamilya at kaibigan, malakas ang ating diwa ng bayanihan. Madali sa Pilipino ang maging makatao. But when we forget that strong sense of community and just look after ourselves and our immediate circles, pinapayagan nating sumuot ang kasamaan at ito'y lubhang pumipinsala sa ating bayan. Lumalabas ang mga ugaling hindi ka nais-nais. Andyan ang panloko, pandaraya, inggitan. Ano pa ba ang nakikita niyong di ka nais-nais sa iba at sa sarili natin? Ngayon ang panahon upang yakapin ang tawag sa atin ng pag-alala sa ating kapwa. Dahil sa halalan sa susunod na taon, paaalalahanan natin ang ating sarili na maging makatao. Hindi lang sa pamilya at mga kaibigan, kundi alang-alang sa bawat Pilipinong umaasa din ng isang Pilipinas na kanilang maipagmamalaki. Sabi nila, tayong mga Pilipino ang isa sa mga pinakamabait sa buong mundo. Paano natin ito ipinapakita? We love others, paying particular attention to our family and members of society who are last, lost, and least. Ang mga nahuhuli, ang mga naliligaw, at ang mga hindi napapansin. We protect our freedom and stand for the rights of individuals, especially the basic human rights in the Constitution. We promote and preserve peace, especially so that we can enjoy and boast of peaceful elections. We are honest, we live with integrity, doing what we say and saying what we mean. Finally, we live justly, treating others the way we want them to treat us. Tandaan natin, maging makalinga at maaalahanin, makakalayaan, makakapayapaan, ayaw ng kaharasan, makatotoo, at makatarungan. Ikaw, makaano ka? Dapat makapilipinas. Halika't pag-isipan natin itong mga katanungan. Sa karanasan mo, alin sa mga values mula sa makatao ang pinakamadali at pinakamahirap para sa'yo? Bakit? Ano sa palagay mo ang pinakamasaklap na maaring mangyari kapag kinalimutan ng mga tao ang mga values na ito? Paano ba maipapakita ng ating mga inihalal na opisyal ang mga values sa ating mga kababayan? Mula sa napag-usapan natin, pumili ng ilan sa mga sumusunod at gawin ito upang maipakita ang kahalagahan ng values sa ating pamumuhay at sa pagpili ng ating mga ihahalal sa eleksyon. Una, sa social media. Magbahagi ng isang positibong kwento tungkol sa isang pamilya na isinasambuhay ang alinman sa mga values na ito. Ibahagi kung paano nila ito ginagawa sa iyong caption. Pangalawa, mag-tag ng mga miyembro ng pamilya o mga kaibigan na nais mong pasalamatan sa pagpapakita sa iyo ng anuman sa mga values na ito. Pangatlo, gumawa ng meme para sa isang value na iyong nais at itag ang iyong 5 kaibigan. Pangapat, gumuhit ng isang larawan na maaaring kumatawan sa bawat isa sa mga values na ito at ipaliwanag ito sa klase. Panglima, sumulat ng isang maikling tula para sa anuman o lahat ng mga values na ito at ibahagi sa klase. Laging tandaan, maging makalinga at maalahanin, makakalayaan, makakapayapaan, ayaw ng kaharasan, makatotoo, at makatarungan. Para sa mga social media activities, subukan nating mag-viral at gamitin ang mga hashtag na #16values, #makapilipinas. Makikita sa panimula ng 1987 Constitution ang mga katangiang mahalaga sa bawat Pilipino, lalo na sa ating mga lider. Panatang Makapilipinas. Panatang Makapilipinas. Panatang Makapilipinas. Iboboto ko Makapilipinas. Makabayan sa lupang sinilangan. Makataot may respeto sa buhay at pamilya. Siya ay makatuwiran at patas makisama. Masigasig tumulong makaahon ang bawat isa.
makatarungan, makalingat, Maalalahanin sa kapwa. Makakasama ang lahat. Siya ay di mangiiwan. makapagtataguyod ng kabutihang panlahat. Siya ay makabatas. Siya ay mga totoo. Siya ay may malinaw na pananaw para sa makabagong bukas. Higit sa lahat, siya ay makadiyos. Kaya't ayaw niya ng karahasan. Siya'y makakapayapaan. Iboboto ko isang taong makakalayaan. Isang leader na makakaligtasan. Isang Pilipinong makabuluhan at matino ang pamumuhay. Sa isip, sa salita, at sa gawa. Gabayan ang Pilipinong bumoto ng responsable. Yan naman ang aming panata sa BBCRV. The parish church of Nuestra Señora de Gracia in Mabalacan was founded in the year 1712 through the fulfillment of the Augustinian Recollects mission for Pampanga and Tarlac
Lord damo po. King lagyo ni gipa ang poning anak ang pon banal di Espiritu Santo. Amen. Panalangin kan San Miguel Arcangel. O San Miguel Arcangel, manluwalo ka sana keding pamikalaban mi. Ang tabayanan mo keng salangsang kindewa ka ni mapamirayang demonyo. Pagamuami kaya ko king lupigan ni saning Diyos. At ika prinsipe ng ehersitos ning banwa. King upayang tinggap mo king Diyos. Patulandungan ne king inferno isatanas. Pati na ring maliwang mga rawak ay espiritong luyon-luyon king yato at manintun king kasiranda ring kaladwa. Amen. San Miguel Arcangel, ipanalangin mo kami. Orasyo Emparata laban king COVID-19. O mapamakalulu ang pong mapagmalasakit ay ipami. Aminan milo din kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit kaya ka, banmanakit kapatawaran ng pongbiye. Lalapit kami kaya ka kaniting masipit na pamangailangan mi. Adwan mi kaya ka ingkambila na tingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakala kasakitan kaya kami, at may kamate na karindakala tao. Adwan mingeni kaya ka ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at iyatsyat may kaya kami ing makaulo mong gamat. Intakot mi ing sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin ming antabayanan mo laring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampot king pangakalat na. Bendisyonan mo isablang pamagkapilit mi. Ban mapupos na iting pandemya king bansami. Ipanalagid mi laren sablang lilingap karing ni salunan. Ban makasuyula karing masakit kang bening beluan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mo ipamagtagulaling ding saririra, king pamaglingap karing masakit. En mula paboren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin milaret ang miyayawan na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo la ring lilingap karela. Pagkalaman mo lang alang hanggang kapainawan, det ang miyaw na biye. Pagkalam mo kaya kami ingrasya mo, kareting masakit na panahon. Ban magobra kaming miyabe-yabe para kikakayap ning sabla. At ban makasahog kami karetang mga ilangan at pakakalulo. Manano na sana pauli ning masabal, at pamagmalasakit mi para king metong at metong. Ikabyos kami nga lang kasusukkulan kaniting krisis. Layon tayo rin na kami king pamagbayang lubat kabanalan. Itiyadwan mi king kapamilataring Kristong ginumi. Amen. Lalam na po din kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong. O kabanal-banalan na hinduning Diyos, emo sana pa'y sauli ingaklis mi kaya ka king kagulangan mi. Nunebagkus mo kaming ikabos king sablang panganib. O maligaya at kanwana na Birhen. Amen. Indunin Divina Gracia. Panalangin mo kami. San Jose. Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mo kami. San Roque. Panalangin mo kami. San Pio ning Pietrelcina. Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mo kami. King lagyo ni gipa ang poning anak ang poning banal Espiritu Santo. Amen.
pagat panapon po kay kongan kapatad kang Kristo. Kingaldoy ti pagmasosyan tayo ing kaduang Domingo ni Quaresma. Panandaman tayo po ing presensya ng ginubusal tamo, at ban maging mabungayo at makabaldugan ni kaya katamong pamagmasusi, agkatanda kayong makisanmetong kareng panalangin at pamagkanta. Ding intensyones kaniting misa, kapasalamatan da rin, members of 500 Club of Our Lady of Grace, para king makasubaling kapag nasandari, Jose Pepe Hizon, Elmer Let Villarosa and family, para king malagwang kapaldanandari, Joel Miklat, and Aurora Bautista, para karing madlang kaladwa, lalong-lalo na di, Emer, Jose, Eliseo, Magdalena, Chodora, Gregorio, at ding maldang kaladwa king purgatorio. Magkabeta mo po ngayon kim pamagkanta, kindalita pamukulat. Pananak po ni Espiritu Santo. Amen. Ginoo manatili kay kayo. At kaya ka Maya antimuring. pag at panapon po kay kayo nga. Maya pagpanapon po amo. Tutuklutan na king kadwa ng Domingo ng Quaresma. O tambandang penandit panandaman tayo ing pakiramdaman tayo ing istoryan ing pamanaliwanas ke ning Ginoo. Ngayon penandit panagkat kay kayo ing ganakantala kay lubtang o katang miyayuluang personal kay doon in Diyos kaniting banalamisa. At bang ganita pagdamanan ng Ginoo ing kakatamong panalangin, agdanagdanyag kasta pa ing kapanisyan, karinda patantang kasalan kay milabas. Itangan po, magkumpisal ko, King Diyos sa mayupayang tuto, at kaya kayo kapatad, uling may kasala kong bina, king isip ang mano at dapat at niyayaluang kakulangan. Ulinitay panigapupo ka Santa Maria Kapilamang Berhen, karing sa blangang Helambong Santos, at kaya kayo kapatad, ingi panalangin niyo po King Diyos sa ginutamo. in Diyos sa mayupain dito pagaluan nagatam, at kimpang patao na rin kasalanan tam, dala nagatangan sana kimgelang angga. Amen.
O maula at banal at Diyos, king pamaglakben ang papunta king kayang pamaylas at kamatayan, pepasilip mo kang Jesus, anak mo, ing ligayang manaya kaya, o tang may banguning iba't king kamatayan. King kasakitan, king biyemi at karing biguming pamagkapilit, mibayo kaniting yato, bustan mong sunlagya kay kami at karing kekeng kapatad, ing meto nga sinag ning kapanayan, miyangat at mantabi kay kami kindalan papunta kay. Tingnan mo, may kapamilatan ng Kristong Ginoo. Amen. Mumunang pamamasa. Pamamasang iba't king libro ning Henesis. Ing Diyos tiki ni Abram, luwal na ning tolda at ngana. Tana nga ka at lumawe king banwa, at bilangan mo la ring batuin, nung arapat mo. Makanyan la karakal ding maging lahi mo. Migtiwala yay Abraham king Ginoo, at uli na nita, meging katanggap-tanggap ya king Ginoo. Kanta sinabi na, Abram, ako ing Ginoo akinang wake ka, ibat ur daring kaldeyo, bang ibeke ka ing gabunayti bilang bandi mo. Nga nang mengutang Abram, O Ginong Diyos, makanano ko nga balong abandi ko iti. Pekibat na ning Ginoo, pagdala mo kong metong abaka, metong ababayeng kambing at lungbanwatwa, at metong alalaking tupa at lumo namang banwatwa, metong abatu-batu at metong apitsyon. Dela na langan reti king Ginoo. Pemiraso na la at binili na ing kabangal tulid na ning kabangal na. Enala pemiraso ring ayop. Digpan dalang ayop abwitri, dapot inabuang na lang Abram. Inyang nalbog ni ngaldo, mi patudtudyang manyaman ni Abram, at detangane ning makapal at makatakot adalumdum. Inyang lumbog ni ngaldo at medalumdum na, lintoya ing metong akalang abubusok at ing metong amilalablab atukil, pilatanda ring may pirasong animal. Kanitaya may kipagkasundo ing Ginoo kang Abram, nga na, babyeke ing gabunay ti karing maging lahi mo, manibat king ilog ning Ehipto, ang gaking maragula ilog ning Euphrates. Ingamano ning Ginoo. Salamat King Diyos. Dalita pakibat ing pakibat tamo, ing Ginoo ya ing kanakong sulo at kaligtasan. Ulitan tayo po. Ing Ginoo ya ing kanakong sulo at kaligtasan. Ing Ginoo ya ing kanakong sulo at kaligtasan. Ing Ginoo ya ing kanakong sulo at nino ing kanakong pitakutan. King panganib ing Ginoo ingata nako, nino ing pitakutan ko. Ing Ginoo ya ing kanakong sulo at kaligtasan. O Ginoo, pakiramdaman mo ing kaya kaawos ko. Malunos ka at pakibatan mo ko. Nga mong sumabi, may kakeni panintunan mo ko. Ing Ginoo ya ing kanakong sulo at kaligtasan. Nga kung may kibat, burira ka ngakit Ginoo. Lupa mo eme sa papampan kako. King kamwa mo eme sa palakwan iningke kang alipan. Ika ing kakong kasaupan, emo ko sa lalakwan o paboren man, o Diyos akakong kaligtasan. Ing Ginoo ya ing kanakong sulo at kaligtasan. Itiya ing paniwalan ko, takman ko ing kaya pa ning Ginoo, keting kasulukuyan na panawon. Manalig ka king Ginoo, emo paina ning lub mo at eka tatakot. Wa manalig ka king Ginoo. Ing Ginoo ya ing kanakong sulo at kaligtasan.
Kadwang pamamasa. Pamamasang iba't king sulat ng San Pablo, Karingtao Filipos. Kapatad, kayo sana sa asawang makyapos kanako. Binyemi na ing maya palimbawa kaya kayo. Pag umasdan nyo la, ring makyapos na kaniti. Sinabi ko nang maralas kaya kayo. At gini, mi papatang ispong ulitan. Dakal la ring mabibye ang timong kalaban na ning krus ng Kristo. Deti pa walang ang papunta king impyerno. Uling ing karelang at yan, yang gagawan dang Diyos do. Pag maragul da pa, itang sukat da sanang pikarini. Ing bukod mong maulaga karela, ila ring yayaliwang bage ketiking yato. Dapat para kay katamu, ing tune tamong balen, yaing banwa. Maniba yaking banwa, ing paninayan tamong talapagligtas. Ing ginutamong Hesu Kristo. Alilan nala ring katawan tamong matbud at malalaso. Gawa na lang kalupa na ning katawan na amaslag king ligaya. At itig gawa na king kapamilatan namo, bitang upaya agagamitan na, ba na lang sakupan ding sablang bage. Uli na nito, kapatad ko, at kakaluguran, at tutukong pakamalan, at buriko ng buring akit. Makanyan kayong sukat manatiling matatag, king pamibyebye yung makayabe king Ginoo. Ikayo ring tula ko at pagmaragul. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Meramdam yang iba't kembiga ing metong asiwala, nga na, itiya ing anak kong pakamalan na lubos kong katulan, pakiramdaman ye. Ginoo manatili kay kayo. At kaya ka ang timuring. Pamipasyag king may pabalitag pangkang sandukas. Ligaya kaya ka o Ginoo. King panahon na ito, tiki na lang minukyat Jesus di Pedro, Juan at Santiago, king bundok-bundok at ban manalangin. Kabang manalangin niya, minaliwaya itsura yung lupa na at maging makasilo, king puting imala. Kabud-abud, ating atwang taong mayakit kasabi na, Deti ila ri Moises at Elias, makapiblas na king emo nanong kaligayan. At kasabi re Jesus. Isasabihan da, ing tungkol king malapit ng pamanupad king parasa na ning Diyos, king kapamilatan na ning pangamatena karin Jerusalem. Matutudyang manyaman ni Pedro, at ing kayabi na dapat may pagising na at igit da ing kaligayahan ng Jesus ang ponding adwang lalaking makatarakad kayabin. Inyang nalakwan da ni Jesus ding adwa katao nga ng Pedro.
kang Jesus. Maestro, maya pa ing ketitana, tanam, gawata mong atlong kubo, metong para keka, metong para kang Moises, ating metong para kang Elias. Tunay ng ebalo, ing sasabiana. Kabang magsalita yung palinto, yung metong abiga, at tikpanala, mitakutan na ring alagad, inyang mitulid ya karela yung biga, nga naning metong aswalang iba't king biga, iti yung anako, yung kanakong pinili, pakirandaman niya. Inyang tinuknang ning magsalita yung suwala, ikit ding, yanamong dili, Jesus. Linihim da ring alagad iting bagay milyari, at alalang belitanan ninuman, king panunay tatungkol king ikit da. Kapatading mayap ng balita ng kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Bayo tamo paike, king katamong reflection o pamigunam, anyawad tamo pa mong kamasalan na isip ang puso king banal na Espiritu at nga tamong manalangin kaya datang ka o banal na Espiritu. Datang ka, kawamilataning masika na ng pamamilatan ning milalablabalugod ning imakuladang puso ng Maria ake kang pagkamalan ay esposa. Amen. Every Sunday, or every second Sunday rather, every second Sunday of Lent, ing yayampang ng pamamasa, Ebanghelyo, ning indong Santa Iglesia, kaya katamo alang aliwano na iting istoryana, ning pamanaliwanas ke ningen. Every second Sunday of Lent, we deal with the story of the transfiguration of Jesus. Nga nang magkwentong San Lucas, while he was at prayer, the good Lord changed his countenance. His face shone like the sun, and his clothes dazzlingly white. Kabang manalangin niya, take note, kabang manalangin niya. Ang ginutang Jesucristo, minaliwaya aske, minaliwaya forma, minaliwaya anew. He was transformed, he was transfigured. Ing kayang lupa, sinlagyang ang tingaldo, ing kayang imalan, sinlagan timong busilak king kaputi. Aga nakakingini, ing sinabi ng Blessed Archbishop Fulton Sheen, anong nunga na exposing yourself before the Blessed Sacrament is like exposing yourself to a cobalt treatment. Yung po ganong manalangin ka, arap-harapanan ng Santissimo, antimong metong nga tao makasalanan. Kawangis may kanuing metong nga tao, may kisakita cancer, cobalt treatment na. Makokobalt. Katindi na.
ning panalangin. Nung baga, istong manalangin ka, king Ginoo, with all your heart, with all your soul, with all your strength, siguradong manaliwa ka aske. Ma-transform ka, manaliwa ka anyu. Kalau pa niya mo tang metong pang kwento tungkol kay metong at tao digpa na ning sakit ay mauulo at yu ka rin king Los Angeles. Uling ay mauulo, ere au ulo rin, doktor ka rin, minuli ne, keti ne bisang mate, keti Pilipinas. Anyang dinatangya keti Pilipinas nga na ning antina para maulo ka nga na o ininggawan mo. Mangumpisal ka, palanya ka, manalangin ka, magnobenaryo ka for 9 days. And then after 9 days, mangumpisal ka. And then palanya ka. Gawa napin, ining tao, ining instruksyon na ning kayang ante. At lo and behold, ining tao, ining kayang paunakan, may ulo iya. And after some months, migbalik ya Los Angeles. See what prayer can do. Kay ba't ating pangmetong malambat na yung may petition at mintaya king U.S. immigration para pasuri, patesya. Kaya ba't ala pa mo rin? Inggewa na ning tao, mintaya king Quiapo, mignobena ya. Kaya ba't na ning kayang pa magnobena? May umpisali, sinimbaya, may kinabang niya. Lo and behold, anyang dinala niya king U.S. immigration, may pasalya. King kayang petition. So, sabi niya, yung malyaring agagawa na ning panalangin, king Vietnam. Actualmente, ngayon panahon ng Kwaresma, ay nung pinasanta mo kitang March 2, yapin ing Miyerkules Abu o Miyerkules de Ceniza o Ash Wednesday, nanuta ng ngayon 10 days o 12 days ago. Nanindindam tamo na inga Kwaresma, 40 aldo, anong nu, ing Diyos, adwa na kekatamo, ing pamagbalik lubta mo kayo.
adwana ni Diyos, ing sumisita mo ka rin kasalanan tao. Adwana ni Diyos, ing manaliwata mo anyu, manaliwata mo aske. Magita mong bayong tao. In what way? Sinabi ko po kanito, there are 3 steps. Para bang ganito, magbayo ka. Manaliwakas ke, manaliwakan nyo. Number 1, prayer. Intense prayer. Number 2, fasting. Intense control of the senses. And number 3, almsgiving. Intense way of loving your neighbor or loving the other. Dahil rin atlong antas. Papunta keng pamanaliwa mo aske. Pamagbayo mo. Pamaging bayo mong tao. Number 1, prayer. Yan ang sinabing almsgiving o kaya love of neighbor. And then second, fasting o sacrifice. And then the third, panalangin o prayer. No, sinabi na number 1, prayer. Nano yung panalangin? Dakalya aspeto yung panalangin. Mo po itang sinabi ko nandin. Tang meto nga pangunakana, nitang meto ngayanti, minuliya, kaya ti Pilipinas, uling ere, ulo ring doktor, king Amerika, nanong gawan, nanong pepagawan. Pepag 9 days novena ni. That's prayer. Pepangumpisalaan eh. That is prayer. Pepalanyane. That is prayer. Simbaka. That is prayer. The highest form of prayer is the Mass. Magistation of the cross, that is praying. Recite the divine mercy, that is praying. Recite the Holy Rosary, that is praying. Intensify your prayer life, kaniting panahuna ning Kwaresma. And what do you get? Like Jesus in the Gospel, you will be transfigured. Like Jesus in the Gospel, you will be able to change your countenance. Like Jesus in the Gospel, you will be transformed. In other words, magbayo ka. Magbayo kang tao. Bakit? Uli na ning intense prayer. Gagawan mo o gewang. Tandaan tayo. Ining story ngayon. How prayer changes things. Changes things. Believe it or not, ing panalangin, yapining linkage tam ing apong yun. Yapining kagatang text message king yapining phone call tam king apong yun. Nungin niya istong makipagsalita, makipag-text kang palagi king apong Ginoo. Tandaan mo,
Itang sinabi ni Archbishop Fulton Sheen, Blessed Archbishop Fulton Sheen, you are like being exposed to a cobalt treatment when you pray to God. You will change. You will be cured of your sinfulness. Amen. Talakata. Sasulpan tayo ko. King Diyos, ipang mayupayang tutu, linalang king banwat yato, at kang Yeso Kristo ang anak ng bugtong aginuta mo. Pengagliking upaya ni Banal Espiritu, mibait kang Santa Mariang Beren, linasa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pako king krus, mete at mikutkut, tinipaya karing mete, king katlungaldo sinubli ang mebye, pepay tasya banwa makalukluk wana ng Diyos sikpang mayupayang tutu, iba't ka rin magbalik la naman keti ban mukum karing mabye ampong menga mate. Sasalpantaya ko king Banal Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisa makding santos, king pangapatawad na rin kasalanan, king pangasublirang miyering mete, at bielalangga. Amen. Manalangin tamo. Bustan yung panimuna nakatamong Isus king mata sa bundok, anong lut nakataburing manalangin. Kaya bin, nga tamong makibat, imbalang kay doon Ginoo. Pasalan mo imbyen, itang po. Ginoo, pasalan mo imbyen. Baning kaya katamong Ginoo, ibiene ing kayang iglesia, ing metong amasalang tagimpan, ning pamisan metong, daring sablang balayan at kultura, ipanalangin taging Ginoo. Ginoo, pasalan mo imbyen. Baning kaya katamong Ginoo, ibiene ka rin pamuntok ding bansa, ing metong amasalang tagimpan, ning pabal, katuliran, at kapayapan, king yato, ipanalangin taging Ginoo. Ginoo, pasalan mo imbyen. Baning kaya katang Ginoo, ibiyena ka ring ipagkalaman, gelingan, at pibandyan, ing masalang tagimpan, ning pamirake king karelang kayatinan, at lugod, ipanalangin taging Ginoo. Ginoo, pasalan mo imbyen. Baning kaya katang Ginoo, ibiyene ka rin kayanakan, ing metong amasalang tagimpan, ning pamanyuyo at pamagtagulaling ni bayo, aniting yato, ipanalangin taging Ginoo. Ginoo, pasalan mo imbyen. Baning kaya katang Ginoo, ibiyene ka ring daralan kasakitan, ing masalang tagimpan, ning pamikayagong king karelang sakit, at kapigaganakan, karing king Ginoo, amamusan king kayang krus, ipanalangin taging Ginoo. Ginoo, pasalan mo imbyen. Baning kaya katang Ginoo, ibiyene ka rin kaya katang komunidad kristiyana, ing tagimpaning pamikasan metong, pamangalang at pamananggap king metong at metong, ipanalangin taging Ginoo. Ginoo, pasalan mo imbyen. Ngayon adwan taong ko yung sariritang kapagnasan, ipanalangin taging Ginoo. Ginoo, pasalan mo imbyen. Ginoong Yesus, pakiramdaman mo ring panalangin, kamama ko siping mi, at mantabi ka kay kami king lungkot at ligay, kay kabaning dalan ming papunta kay, at king igpa, nginit kapilan paman. Amen.
Ayon gigabatad baning kakot kay giyandaon matanggap yara pa nin Diyos sigpang mayupayang tutu. Tanggapan sa ni ginuwiting daon karinggamat mo. Kingi kapuri at kaligaya ni kayang nagdu. King kay katamoy ka sa plala at ning mabilong ng Santa Iglesia. Manalangin tamo, papagbanalan mo kami o Ginoo, ilako na sana niting Eucharisty ang kasalanan mi baking, makapagsadyang magmasusik yung pamanyubling mi, idiadori ka mo ilatan ng Kristong Ginoo mi. Amen. Ang Ginoo manatili kay kayo, At kaya ko ang nayo timon. rin puso'y. Makayat na Salamatan tayong Diyos sa Ginoo tao. Iting karapat dapat at Panitin matuloy. karapat dapat at matulid sugad at makakabuzing pasalamatan naging sablang penandit. At numan ka rin o ginabanalay pa. Mayupain dito at talanganggan Diyos kamulatan ng Kristong Ginoo. King banal mong bundok, bilalag na in kayang ligaya, arapan din kayang alagad. Si Janano para king lalapit ng kamatayan, nasa nun ituro, kamulataning batas at ding propeta. Kinging mi pangakong Kristo, kailangan niya pang dumalang kasakitan, bayo yung miras king ligay, ning kayang pamanyubling niya. Ulinito, yung sa blanco ring angel, karing madalit ng kayang ligaya, alangtok ng ngaming ang kakan. Kapinbalo, ginikayong panibatan na rin sa blang kawanalan, ulitin sa pagpalampumi, kabanalan mo sa dating ahit ng slag ng Espiritu Ban para kay kami, malyalang kataon at daya ni Ginoong Yesu Kristo. Maimdahan kong sang lupkim pa may laas at kamatayin kinwaning tinap, salamat siya kay Pirasone, at binyan ay karing kay Disipulos nga natangipan niya, ikungan at kanan niya, iti ang ganal kong katawan, amidaon para kay. Maganyan mo naman kay ba't nga punan kinwaning kalis pasibahan pepo salamat kay. Binyan ang kalis ka rin kayong disipulos nga natanggapan niya, ikong at minum ko kani. Iri ang kalis ng ganakong daya, daning baay talanggang tipan. Abibo para kay kat parang sablang tao. Ang ganang patawaran ng kasalang dapta niyo iti, ilang kapigaganakan kana. Pasyagdaing ini misteryo ng kasalpantayan.
niyang iningaganakan miyo'y paing kamatayan at pangisablan ng may pinanak. Raon yakke kitin tinapin ng biye, aring kalis ng kaligtasan. Dahil pasalamatan keging pepaliryan kaming matampang talakadara panuban sa muyo ke at magbabami ng paggamumo. Kami ang sanang makinabang king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami ang tingmetong nimbanal na Espiritu. Kadagan mi o ginong Santa Iglesia ang makalagkanap king meto yat maniginap ya sakto lugod. Kambinig kaming Papay Francisco Florentino kaming Arsobispo. Pasyal kaming Arsobispo Emerito at ding sa Blangpar. Kinakan mula naman din kaming ipanalangin niya. Minsan paging lugtamo, kinakantala rin kaya personal akaydunan king ginu kaniting banalamis. Ganakan mula naman ng anak mong di Emer, Jose, Eliseo, Magdalena, Teodora, at Gregorio ay naos mong meko kede king ya. Ang tiningkim binyag may atela kambi ng Kristo mirkain lanaman sana king kayang pangasubling medya. Ganakan mula naman. Ding kapadat ng pepay naon at maninayang subling miye. At ding sablang miyang na biye. Tanggapan mo sana. Maligayang harapan, pagalol mo kaingan kaan, kayang karapat dapat magkami, kimpya lang ang gabang kambe, ino na Birhen Maria, ito rin Diyos, kampi ng San Jose, kayang kalinis-linis, ang esposo kampi ng Apostoles, aring saplang santos at tinupad king malmong kaburian, ang kay kabaning panun, punag at paligayan, kamilatan ng Iso Kristong anak mo, king kamilatan ng Kristo, kambi at kay pangmayupay, Kaguna Espiritu Santo punagat parangalan, manggaman kingalangan. Nginig po rin tayong ipamagalang kay Kat. Ikaw sa gumiyo, kinaping sa blang maro. Malagunong pagkalubing kapayapan kayong panahon may bangking asawpanin kayong pagkalulo. Parati kayong may kamus kayong kasalan. Ligtas kaming sa blang kaligalig. Kamnay kami kambiyan malikaan kapanaligan. Impanyatang Iso Kristong kay kaming kalapangan.
Kristo, sinabi, kiringking apostol, ang kapayapan lalapang ko kay kapayapan ko, pagye ko kay mo, sana balik na din kay kami kasalanan, nilawan yung kasalpantayan, ingay iglesia at pamayapan, may panbilog, nagpangking kaburian, kambiat magari manggaman king alanganga. Amen. Lugod at kapayapan din manatili sa kapilanman kay kayo. At kaya kanti mo rin. Pagtapungin, may kakamitong tamo at may kakalagot king gino. Kapayap. Peace. Good day. Gawin ko din Diyos niya milakong kasalanan niya. Luwan lari mayayaos, tingapunan ng kordero. Ginoo, ako matang pangtanggap kaya ka. Dapat tiyagas miya nga mano mo, kumayap na ako.
Susulod damo po. Tatak ding mabiye Diyos. O kakong Diyos, kakong malagod daid pa, tatanggapan keng mit mong lugod at kapasalamatan ing kaya kang divinong tatak ning pamamilwa. Ing kaya kang kadyosan babalot ne ing katawan ko at kaladwa, manggaman kapilan. Duro ko kung mit mong pakumbabang kapasalamatan at daruan ko ing matinding lugod at katapatan kaya ka, kakong pakamalan na iba. Pagparalampo ko kaya ka ing panluwalo mo ko at ing pakamalan ko. Kapamilatan iting makasubaling tatak at pangako ko ing biya ko king pamanyuyo kaya ka, manggaman kapilat. Kaluguran da ka, pakamalan na iba. Ibiya mo ing pakalulo mo, kareting masakit a panahon. Kaluguran na iba. Darawon ko kaya ka ing katawan, daya, kaladwa at panga Diyos ting kaya kang lusok. Kaluguran na yanak. King pamamayad para ka rin kasalanan ning yato, ampo para kaligtasan na rin sa blang anak mo. Amen. Panalangin para king 2022 pambansang ampong panlokal na eleksyon. Manalangin tamo ban king daratang nga pambansa ampong panglokal na eleksyon. Ing tunay ang mag-ari, ya ing kaburian ng Diyos, amamantabe ka rin sa blang bansa. Abe-abe tamo pong ipanalangin, inilik mo kami. King pamamilit, pamamatakot, karahasan, ampong terorismo. Iligtas mo kami, King pamanloko, pamaglaram, ampong pamagbaluktot, king katutuan. Iligtas mo kami, King pamagsuhol, kasikaman, ampong kasabuatan, bang makapamirayit. Iligtas mo kami, King kaya lang malit, king pamagdinlang, ampong makitid, apaman lalawe. Iligtas mo kami, King pamagbanta, pamanakot, ampong kapanyaran, apamamanamo. Iligtas mo kami, Abe-abe tamo pong ipanalangin. Pakiramdaman mo kami, Baning konsensya mi, yaing gawan tuneng tuntunan. Pakiramdaman mo kami, Baning kapayapan, ding kakaldan, ning mangibabo aparasan. Pakiramdaman mo kami, Baning dignidad ning tao, yaing parating galangan. Pakiramdaman mo kami, Banding maluka, ampong may na, ilaring migit, miunang bitutukan. Pakiramdaman mo kami, Baning pamanyese, king kalikasan, eya milalako, pansin. Pakiramdaman mo kami, Baning pamisan metong ya, ing magyadalan, king daklat ni kapayapan, ampong katimawan. Pakiramdaman mo kami, Baning banalatakot, king Diyos, at lugod, kulupang tao, ing maging tuntunan, daring magnasang, manungkulan, king gobyerno. Pakiramdaman mo kami, Manalangin tamo. Pastul ning kaladwami, ampon talapagligtas, ning meto sikluban, ing politika, ya ing pigkalug mo kaya kami. Meto nga panagkat, ban sumuyo ka ring sabla, ampong dagul king kabanalan. Antabayanan mo ing politika king bansami, anti mo ing pamamantabe mo kaya kami. Mananusana, ing pamamantabe mo king politika, para ka ring botante ampong kandidato, mamye parangal king malalagyo mo. At makasaw ban sumulong kami king kabanalan, manggaman king alalangga. Amen. Talakad na mo po. Manalangin tamo. Ginoo, pasalamat kami perkareting banal misteryo, mamatad kay kami kediking yato king metong ng dake, ning tutuking bie, tinadwan mi kong milata ng Kristong Ginoo. Amen.
kay kayo, at kaya ko ang timurin. Nasunana kayo ng Diyos ng Ipa, ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. umisa mayan may kayo, King pamikakalugod. Salamat, King Diyos. Sa pagpili ng liderato, laging tatandaan, dapat nasa kanya lahat ng katangian na makapilipinas, makapilipinas, na makapilipinas. Iboto ang makapilipinas, na makapilipinas. Taong may respeto sa buhay at pamilya, makabuluhan at matinoong pamumuhay. Siya yung makapagtataguyod ng kabutihang panlahat. Di mangiiwan, makakasama ang lahat. Makatotoo, hindi sinungaling, makalingat, maalalahanin, makatarungan, makakalikasan, iaalay ang buhay para sa bayan. Sa pagpili ng liderato, laging tatandaan, maganda sa kanya lahat ng katangian na makapilipinas, na makapilipinas, na makapilipinas. Iboto ang makapilipinas. Yeah, makakalayan, ito'y ipaglalaban, makakapayapaan, ayaw ng karahasan, makabatas at makabayan, masigasig tumulong, makaahon ang bawat isa. Malinaw ang pananaw sa makabagong bukas, makatwiran at patas pakisama, at higit sa lahat, maka-Diyos siya dapat. Sa pagpili ng liderato, laging tatandaan, dapat nasa kanya lahat ng katangian ng makapilipinas, makapilipinas, makapilipinas. Iboto ang makapilipinas, makapilipinas. Gabayan ang Pilipinong bumoto ng responsable. Yan naman ang aming panata sa PPCRV.